Plan. Asal belaki mah. Neha by semai borok korok nino ya grom nino ang semai tangganai puila ang semai debur mano semai tangganai angoro kaisa seitu faja ang sakang kano borok semai puila ang semai nono zora ganai mai kaisa te kaisa di tero buk ang semai de Burma o zorawo ma fa taku buku tei luku bestango fa sajla tei fola kathar ni mumbai ang saklayo ini ni simi neha de Burma ani hik engha ani langma tongsakno ang bobai no tongi thangnai ang bono hamjagai borom rui thangnai kaham prubo hamya prubo ang bobai no tongnai tei bono chubawi thangnai ang belak neha de Burma o zorawo ma pha taku buku tei luku bestango pha sajla tei fola kathani mumbai ang saklayo tini ni simi semai de Burma ani sai engkha ani lama tongsakno ang bobai no tongwi thangnai ang bono hamjagai borom roi thangnai kaham phubo hamya phubo ang bobai no tongnai tei bono chubawi thangnai subrai nono ozoro hambairu te minithaniwo masu bubakrakati ozoro semai de Burma bai neha de Burma borok kogru lakhe hik sai hingosi ke super tiniwo o luku biskango guardian of biskango subrai borok khorok na je kogru lakani o kogno naregi tongi man bagi nangkrok ni sakawa phandu te obhakana subrai borok ni ok katal nokhni sakawa nang hamari boxing nang tui di super o nokhni bisinti nini mongsi lob zakte bebang ni tani ya phara ji suni mari surisa amen takan rukrudi ang sayasak pia bangko sino baksa jaga ngangke ani logo ang semai de Burma semai de Burma tiniwo ma fa taku buku te luku biskango neha de Burma no ani hik nei gosimani aboni muito te mari o yes temno ang mono kandiru tini ni simi ani je tong kuri bebak no nini mang engkha kami di sini bien sang ya fa problem neha de Burma ozoro ma fa taku buku te luku biskango semai de Burma na ani saing kami goshimi te abuni muito te mari o yes temno nono kandiru tongro kudi ani je tong kare tini ni simi bebak no nini mang baiki tahu sekarang diri sini senja problem
ang saili ba kisa
bwskango Smai Debroma bai Neha Debroma no yapir. Ang paithak bagay hamhay o ketal mukhni bagay hamari kaituni thani sani benefit sambaja ang tinin o kailabari pangno mosmi. Ngarok zorong ay satu ay sabi limang ka. Kali-kali boleh biji.